nang Tuhan dah dapat diraih, nang malang sakit jomato dek bansai mangko mangisi jauh karang tauran lah lare badan de untung nan mande acok papasan nan ayah matanya jauh bilo buyong kapulan mandang kabanan tibo raso hati indah picayo ayah baik untuk salam monyo tatagung di tanaman ketika denai pulang sa kulili yang orang larami ayam atau jatuh badarai bisa tangi di rumah gadang dan di bawah indah suara lain enggak tunggu kinilah kabar junjungan kamilah hilang. Oh Tuhan tolong tenangkan kisah tangi, tolong doa sampaikanlah bisa rumbo Allah dan inolah dan ranulka sayang kadi ondeh nyajang